Y muy buenas a todos, crafters y crafteras del canal. Estamos aquí en un nuevo video para el canal esta vez y tengo otra vez dos noticias. La primera, ¿cuál es? Que acabo, como ustedes pueden ver, acabo de decorar un poquito, digamos que fuera de cámaras, pero no fue así porque he hecho el video de decorando mi casa del castillo y no se me ha subido, se me ha eliminado, se ha desaparecido del universo y no he podido recuperarlo, así que disculpen. Voy a tratar de traer ese video. Y bueno, lo que hice en el anterior episodio, para los que casi no lo vieron, puse este letrero de visitantes que yo ya lo tenía comprado. Puse esta pista de baile que lo conseguí a través de una chica que me lo dio, que es Plus. Y tuve que hacer cosas que nadie debería hacer. Literalmente. Ni en un juego. Y me construí esta cocinita. También construí arriba todo lo que viene siendo el papel de baño. Nada, mentira. El papel de... ¿Cómo se llama esto? Para la pared. Ahora lo que quiero hacer es poner algún piso de la tienda que me ha estado llamando mucho la atención. Y acá está, acá está, acá está, acá está, acá está. No sé cómo sea, pero siempre que entro es lo primero que veo. Cada vez que entro es lo primero que veo, literalmente. Claro, porque está al inicio. Y creo que... a ver, es muy interesante también. Así que... vamos a ver cómo se vería en la sala de juegos que hice ayer. A ver. Que hice ayer la sala, una próxima sala de juegos. ¿Esto cómo se ve? No lo sé. Tampoco, como que muy rojo. No. Nope. No. Tampoco. Obviamente no. Ok. Eso ha sido una mierda. Una mierda de pollo completa. A ver, vamos a probar con esta. Ok, vamos atrás. A ver, vamos a probar. A ver, nos vamos a piso. Vaya caca. Bueno, la verdad es que me impresiona bastante. Como que muy aterrador, ¿no? Muy blanco. Me voy a quedar con este de aquí, ya que estamos. Ahora voy a acercarme un poquito. A ver, acércate. Vamos al papel pintado de aquí. Lo quiero poner en color negro. Y el piso lo voy a poner de un color, digamos, este. Porque aquí lo que quiero hacer es poner la mesa para servir la comida, ¿no? ¿Para qué sirven las mesas, no? A ver, ahora vamos a ver acá. Estoy diciendo mucho a ver, ¿no? A ver. Pero yo estoy... Yo mismo estoy diciendo a ver. Ok, vamos a decir. En esta vamos a poner... No lo sé, a ver, voy a ver porque siempre que quiero poner algo lo tengo aquí, no lo encuentro. Ya sé lo que puedo poner aquí. Para las próximas actualizaciones yo puedo hacer aquí una sala de trofeos, pero no lo sé si hacerlo ahorita o ya cuando... ¿Qué es ese sonido? Chicos, acabo de escuchar... Acabo de escuchar un sonido horrible. No sé de qué sea. A ver, estoy asustado, estoy asustado. Todavía que estoy...
está haciendo ahí? Debería estar conmigo. A ver, mi map se ha quedado... Luisito, por favor. A ver, Luisito, no me vuelvas a asustar así nunca más. Estoy escuchando sonidos de estética de televisión vieja y estoy viendo cómo aumenta el chat en mi casa. A ver, no estoy entendiendo nada, estoy súper asustado. Estoy en la cama de noche ahorita, creo que todos están durmiendo y no está pasando nada, pero ¿qué es esto? Vamos a ver en la sala de juegos. ¿Qué está? Es la televisión. Dios, qué susto me ha dado. Tal vez sea afuera. Tal vez afuera, voy a ver afuera. Chicos, estoy con la piel de gallina ahora mismo. No saben el miedo que estoy teniendo por este puto ruido. Busco novio, o sea, como siempre, busco novio. Estoy súper asustado por este maldito ruido. Pero qué raro que habrá sido ese sonido. LOL. Acabo de escuchar un sonido en mi casa, como que si alguien se hubiera pegado contra la pared en la cabeza. Estoy muy asustado, puta. Estoy muy asustado. No hago nada paranormal, pero ¿por qué? Si entro a mi casa, me sale un ruido raro de estética. Bueno chicos, yo hasta aquí voy a dejar este video porque se me está yendo de las manos. Quería decorar simplemente la casita, pero no he podido. El video se me ha eliminado. Esta es la peor noche... What the fuck? A ver chicos, a ver, escuchen. Estoy escuchando un sonido como de bebé llorando. O no sé si son los vecinos, son los hijos de los vecinos que siempre juegan de noche, pero estoy escuchando como un bebé llorando. Un bebé, algo así. Estoy asustado, estoy súper asustado. Bueno chicos, hasta aquí dejo el video. Esto ha sido Felipe Craftero y nos vemos en próximos videos. A la verga, ya no vuelvo ni siquiera XD.